May na. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Lord, salamat din kami, Lord, nga binatagan mo sa kagayunan na ito sa mga senior, laking kutsero. Kag, ginatagan mo kami ng lawas sa may pagkaon para sa amon nga health. Kag sa tanan-tanan, Lord, nintanan, Lord, ginapangamoy. Sa imo, O Lord, Amen. Salamat sa sponsor. Mga sponsor. Oh, ready, 1, 2, 3. Salamat.